Haino hai train bai pherejagwi langma chowi thangkha Swapan Debnath mungwi bisi 60 umorni chakra. Ranir Bazar Brahmatila amchaio train bai pherejagwi langma chowi thangmani koktwma kasakha. Yagulo koktwma manwi thang sogwikha police. Nugwi laikha mang kwthwi kwlaijak Swapan Debnath ni. কালকে আমরা থানাতে একটা খবর আসে যে রানীবাজার ব্রহ্মটিলা একজন রেল দ্বারা আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছে, নাকি মারা গেছে। তখন আমরা ওসিপিএসের অর্ডারে আমরা তখন গেছি, গিয়ে আসলে লোক আমরা জিজ্ঞাসা করছি। আশেপাশে লোক টোক জিজ্ঞাসা করার পরে জানতে পারছি যে 1-1.5 মাস আগে হের ছেলে মারা গেছে, ট্রেনে আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছে, হের ছেলে মারা গেছে। তো সে প্রায় নাকি মদ খেয়ে থাকতো। তো ওই দিন ট্রেনের ধাক্কা খেয়েছে, সে মারা গেছে। যে মারা গেছে? ইনভেস্টিগেশন চলছে, ইনভেস্টিগেশন করতে আছে, ইনভেস্টিগেশন চলছে। কি নাম যে মারা গেছে? নাম হচ্ছে স্বপন দেবনাথ। হ্যাঁ? 60, স্বপন দেবনাথ। বাড়ি? 60। বাবার হচ্ছে রাজেন্দ্র দেবনাথ। বাড়ি হচ্ছে ব্রজনগর, মজলিশপুর। কয়টার সময় খবর পেয়ে গেছে? এটা কটার সময় আমরা কাছে খবর আইছে, 2টা 10-20-এ আমরা কাছে খবর আইছে। খবর আওয়ার পরে আমরা এদিকে যোগাযোগ করছি। আপনারা কোনখান থেকে আইছেন? হ্যাঁ? কোনখান থেকে আইছেন? আমরা এখন জিআরপি আগরতলা। Puilano khulumkha norok jotonono. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti ler yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei norok je kuno operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayukmayu kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kuno problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo, chini Mohana Mediclinic o phaiwi, dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai.